Bien-aimés frères et sœurs, le Seigneur nous accorde ce nouveau jour. Et aujourd'hui, nous allons nous lever en prière avec le puissant psaume 140, une prière qui révèle la protection du Très-Haut et affirme qu'aucun plan secret de l'ennemi ne résiste au Dieu qui protège les siens. Le psaume 140 déclare « Ô Seigneur Dieu, force de mon salut, tu as protégé ma tête au jour du combat. L'ennemi peut tendre des pièges, mais le Seigneur est une défense sûre, un bouclier fidèle et un refuge pour les justes. » Dans les commentaires, laissez votre nom et celui de la personne que vous souhaitez voir protégée par le Seigneur en ce jour. Et si vous n'êtes pas encore abonné, abonnez-vous dès maintenant et marchez avec nous chaque jour à la recherche de la présence de Dieu. À présent, ouvrez votre cœur avec foi. Le Seigneur gardera celui qui se réfugie en sa présence. Dieu éternel, Seigneur de toute force et de toute sagesse, aujourd'hui, avant même que le soleil ne réchauffe la terre, mon âme trouve déjà sa chaleur dans ta présence. Le réveil n'est pas le fruit du hasard, c'est un cadeau de tes mains. Si j'ai ouvert les yeux une fois de plus, c'est parce que ta miséricorde s'est renouvelée sur moi. Et en ouvrant les yeux sur ce jour, s'ouvrent aussi devant moi les vérités de ta parole. Le psaume 140 dévoile les complots des méchants. Ils méditent le mal dans leur cœur et provoquent sans cesse des conflits. Mais il révèle aussi la puissance du Seigneur, car rien de ce qui est organisé contre ton peuple ne reste debout. Je ne ferme pas les yeux, Seigneur, sur le fait qu'il existe des esprits nourris par le mal, des cœurs qui préfèrent les ténèbres à la lumière. Je sais qu'il existe des voix qui s'unissent pour semer la discorde, des mains qui se tendent pour blesser, des cœurs qui se ferment à la vérité. Mais je sais aussi que, pendant qu'ils complotent, tu règnes. Pendant qu'ils élaborent des plans, toi, tu les défais déjà. Alors que le mal se multiplie, ta grâce se répand, apportant la vie, l'espérance et la victoire. Ce n'est un secret pour personne. La méchanceté tente de dominer les chemins. Trop souvent, les justes sont la cible de l'envie, de l'injustice, des pièges. Mais ma sécurité ne repose pas sur l'absence d'ennemis. Elle repose sur la certitude qu'au-dessus d'eux, il y a un Dieu qui voit tout, connaît tout et contrôle tout. Toi, Seigneur, tu es celui qui change le cours de l'histoire. L'ennemi tend des embuscades, mais toi, tu transformes les pièges en témoignages. L'adversaire prépare des paroles d'accusation, mais toi, tu mets des mots d'autorité dans la bouche de tes enfants. Le mal cherche à détruire, mais toi, tu élèves le juste, plus fort encore, plus solide, mieux protégé. Père, je ne crains pas les plans nés dans le cœur des méchants, car ton regard pénètre jusque dans les recoins cachés. Ils s'unissent en silence, mais tu entends. Ils conspirent en secret, mais tu révèles. Ils essaient de bâtir des murailles, mais tu les renverses d'un souffle de ta bouche. Ce qui semble solide aux yeux des hommes s'effondre devant toi comme du sable sous les vagues. Je n'ai pas besoin de me battre avec les mêmes armes, ni de répondre avec la même fureur, ni de descendre au niveau de la méchanceté. Il me suffit de lever les yeux et de faire confiance, car je sais que la bataille ne m'appartient pas. Elle est à toi. Je sais que ma défense ne vient pas de mes mains, mais de ta justice. Je sais que lorsque l'ennemi élève la voix, toi, Seigneur, tu fais entendre la tienne, et il n'y a pas de comparaison entre la voix de l'homme et celle du Créateur. Seigneur, combien de fois ai-je cru être cerné alors que c'était toi qui encerclais mes ennemis? Combien de fois ce qui semblait être une défaite est devenu une victoire? Ce qui semblait une chute s'est transformé en apprentissage. Ce qui semblait un piège est devenu un marchepied vers ta volonté. Tu es le Dieu qui renverse les histoires, qui défait les stratégies, qui met fin à toute œuvre contraire. Et lorsque je repense à tout ce que j'ai essayé d'affronter seul, je reconnais, c'est ta main qui me soutient. Ce n'est pas moi qui fais tomber les murs, ce n'est pas moi qui fais taire les voix adverses, ce n'est pas moi qui ferme la gueule du lion. C'est toi, Seigneur, qui agis. C'est toi qui détruis ce que l'on croyait inébranlable. C'est toi qui transformes la défaite en victoire, les larmes en force. Le psaume 140 m'enseigne que le mal essaiera toujours de se relever, mais il n'aura jamais le dernier mot. Le dernier mot est toujours le tien, Seigneur. C'est toi qui dis jusqu'où les vagues peuvent aller.
toi qui fixes la durée de la nuit, toi qui imposes la limite du mal et veilles à ce qu'elle ne soit jamais dépassée. Père bien-aimé, lorsque je pense aux mains qui complotent contre moi, je me repose dans la certitude que tes mains sont plus grandes. Lorsque je pense aux voix qui sèment la discorde, je trouve la paix dans le son de ta voix qui apaise les tempêtes. Lorsque je vois des plans s'élever, je me souviens que ta volonté est éternelle et que personne ne peut l'arrêter. C'est pourquoi je choisis la confiance. Je ne marche pas dans la peur, je marche dans la foi. Je ne porte pas l'anxiété, je porte l'espérance. Je ne me laisse pas guider par la force des ennemis, mais par la certitude que le Seigneur s'est déjà levé en ma faveur. Celui qui défait les plans du mal est le même qui construit des chemins de victoire. Seigneur, prends dans tes mains chaque détail de ma vie. Détruis tout lien qui ne vient pas de toi. Fais tomber toute stratégie de l'ennemi. Fais taire toute parole contraire. Que ma maison soit un lieu de paix. Que mon cœur soit un lieu de foi. Je crois qu'aucun mal ne pourra m'arrêter, car le Seigneur marche devant moi. Je crois qu'aucune force ne pourra me faire tomber, car le Seigneur me soutient. Je crois qu'aucun plan ne pourra m'enchaîner, car c'est le Seigneur qui libère et établit la victoire. Le psaume 140 déclare: ils aiguisent leur langue comme un serpent. Le venin de la vipère est sous leurs lèvres. Ainsi est le poids des paroles lancées sans amour. Elles blessent comme des épées, brûlent comme le feu, laissent des marques invisibles à l'extérieur, mais douloureuses à l'intérieur. Combien de fois un simple regard chargé de mépris a tenté d'éteindre la flamme de l'espérance en moi? Combien de fois des paroles jetées comme des flèches ont voulu m'atteindre, semant le doute, l'accusation, niant la valeur que le Seigneur lui-même a placée en moi. Mais aujourd'hui, je me tiens devant toi, ô Dieu, car je sais qu'aucun poison humain n'est plus fort que le baume qui coule de tes mains. L'ennemi emploie des langues acérées, mais ta parole est une épée de vérité qui tranche tout mensonge. Il souffle des accusations comme un serpent tapi dans l'ombre, mais ta voix retentit comme le tonnerre et fait taire toute tromperie. Seigneur, ne permets pas que les paroles nées de la haine trouvent refuge dans mon cœur. Que tout ce qu'ils essaient de semer en moi comme doute ou peur soit arraché jusqu'à la racine, pour que seule la semence de la foi puisse germer. Je sais que le venin de la langue peut être plus cruel qu'une lame. Il peut détruire des amitiés, blesser des familles, ternir des réputations. Mais je sais aussi que ta présence est un bouclier invisible, une protection qui couvre mon esprit et me garde des flèches invisibles. Ce qui a été dit pour me faire tomber sera transformé en marche vers la victoire. Ce qui a été prononcé pour m'humilier servira de témoignage à ta gloire. Père, ne permets pas que je devienne prisonnier de ce que l'on dit de moi, que je ne sois pas lié par les paroles qui me condamnent, mais par celles qui viennent de toi, celles qui me relèvent, qui me rappellent que je suis ton enfant, qui me rappellent combien j'ai de la valeur à tes yeux. Je veux vivre non pas selon la voie des hommes, mais selon ta voie éternelle, qui ne faillit jamais. Le psaume 140 ouvre mes yeux. Les lèvres peuvent porter du venin, mais le cœur qui se confie en toi reçoit un antidote. Et cet antidote, c'est ton Saint-Esprit, qui console, qui fortifie, qui soigne les blessures que les paroles cruelles ont voulu infliger. L'ennemi pense que le son de sa voix me fait trembler, mais je me lève par la force de ta voix. Seigneur, protège mon cœur de toute racine d'amertume qui tente de naître à cause des paroles blessantes. Que je ne réponde pas au venin par le venin, mais que j'apprenne à me reposer en toi. Je ne veux pas vivre prisonnier des rancœurs. Je ne veux pas porter dans mon cœur le poids des paroles prononcées. Je veux être libre, libre de marcher en paix, libre d'entendre ta voix au-dessus de toutes les autres, libre de suivre le chemin que tu as tracé pour moi. Le monde peut être bruyant, rempli de voix qui troublent, mais je choisis le silence de ta présence, là où je trouve une direction claire. Lorsque les gens parleront contre moi, je me souviendrai que c'est le Seigneur qui parle pour moi. Quand ils essaieront de me faire tomber avec des mensonges, je me souviendrai que ta vérité me soutient. Quand le venin tentera de m'affaiblir, je me rappellerai que ta parole est un remède qui guérit et fortifie. Père bien-aimé, donne-moi la force de rester debout lorsque tout autour de moi cherche à me faire chuter. Donne-moi la paix pour ne pas réagir dans la colère.
Donne-moi la sagesse pour discerner ce qui vient de l'ennemi et ce qui vient de toi. Que toute parole contraire tombe à terre et que sur moi repose seulement ta bénédiction. Je sais que le Seigneur est un bouclier contre les flèches de l'ennemi, et je sais aussi que les mots peuvent être ces flèches invisibles. Mais ton bouclier est plus grand. Aucun assaut, aucune accusation, aucune calomnie ne pourra m'éloigner de ton dessein. La bouche qui se lève pour maudire ne détermine pas mon avenir. Celui qui définit ma vie, c'est toi, Seigneur, et tu m'as béni avec la vie, la grâce et les promesses. C'est pourquoi je choisis d'élever ma voix, non pour répondre à la malédiction, mais pour exalter ton nom. Je choisis de proclamer que je suis protégé, que je suis gardé, qu'aucune parole adverse ne prévaudra. Le venin peut bien être lancé, il sera sans effet, car le sang de l'agneau m'a déjà purifié, m'a déjà marqué, m'a déjà protégé. Père, prends dans tes mains chaque parole lancée contre moi, transforme-les en vent qui se dissipe, en poussière qui ne reste pas. Que ma vie ne soit pas marquée par les voix qui ont voulu me blesser, mais par la voix du Seigneur qui m'appelle à vaincre. Et que lorsque je regarderai en arrière, je puisse dire « Aucune parole destructrice n'a pu m'empêcher de vivre ce que le Seigneur avait déjà préparé pour moi. » Souvent, la vie est un chemin rempli de surprises. Il y a des sentiers qui paraissent sûrs, mais qui dissimulent des pièges. Il y a des portes qui s'ouvrent comme des opportunités, mais qui cachent des traquenards. Il y a des gens qui s'approchent avec le sourire, mais qui dissimulent leurs intentions. Et c'est pourquoi je m'accroche à ta parole, qui déclare dans le psaume 140 « Ils ont tendu des filets le long de mon chemin, ils ont préparé des pièges contre moi. » Ce n'est pas facile, Seigneur, de marcher en sachant que le danger n'est pas toujours visible. Bien souvent, l'ennemi ne crie pas, il murmure. Il ne se montre pas devant, il se cache à côté. Les pièges ne surgissent pas en plein jour, mais sont préparés en silence, dans l'ombre. Et pourtant, je me repose car je sais que les yeux du Seigneur ne se ferment jamais. Je sais que ta vision va bien au-delà de ce que mes yeux peuvent voir. Je sais que ce qui m'est caché est pleinement révélé devant toi. Père, combien sont déjà tombés dans des filets invisibles? Combien ont été trompés par de belles promesses? Combien ont été blessés par des chemins qui semblaient sûrs? Mais je crois que pour moi, il en sera autrement, car je ne marche pas seul. Je marche sous ta protection. Là où un filet est tendu, le Seigneur le tranche. Là où un piège est caché, le Seigneur le révèle. Là où une embuscade est préparée, le Seigneur ouvre un chemin d'évasion. Je reconnais mes limites, mes yeux ne voient pas tout, mes oreilles n'entendent pas tout. Mon esprit ne comprend pas tout, mais je ne dépends pas seulement de moi. Je dépends de toi, le Dieu qui connaît le commencement et la fin, le Dieu qui voit toute la route, le Dieu qui sait déjà ce qui m'attend avant même que je fasse le prochain pas. L'ennemi œuvre dans le silence, mais ton silence parle aussi. Il parle de soins, de protection, de délivrance que je ne perçois pas encore. Combien de fois ai-je cru être en sécurité, et tu m'as détourné d'un chemin parce que tu voyais le danger à venir? Combien de fois ai-je murmuré contre une porte fermée sans comprendre que c'était ta bonté qui me protégeait d'une illusion qui aurait été une prison? Seigneur, je ne veux pas marcher selon ce que je vois, mais selon ce que je crois. Je ne veux pas être guidé par les apparences, mais par ta voix. Car le monde propose des routes larges qui mènent au piège, mais ta parole est une lampe à mes pieds et une lumière sur mon chemin. Là où le mal tente de m'enfermer, ta parole ouvre un passage. Là où les ténèbres cherchent à me troubler, ta présence éclaire. Là où le mensonge essaie de se cacher, ta vérité met tout en lumière. Père, protège-moi non seulement des dangers visibles, mais surtout de ceux que je ne peux voir. Garde-moi des fausses amitiés, des propositions trompeuses, des raccourcis qui semblent plus simples, mais qui m'éloignent de ta volonté. Délivre-moi de tomber dans des filets invisibles, de poser la main sur des pièges cachés, d'ouvrir des portes que tu n'as pas ouvertes. Le psaume 140 me montre que les ennemis tendent des pièges, mais qu'ils n'ont aucun pouvoir sur mon destin. Ils préparent des embuscades, mais ils ne peuvent arrêter les pas de celui qui est conduit par l'Esprit de Dieu. Car lorsque le Seigneur se lève, tout filet se rompt, tout piège s'effondre, toute embuscade devient vaine. Et lorsque je me sentirai dans l'incertitude,
Je veux me souvenir que ta protection dépasse tout ce que je peux percevoir. Je veux me reposer dans la certitude que, même quand je ne vois rien, le Seigneur est déjà en train de rompre les chaînes, de déjouer les pièges, de me délivrer de tout ce qui pourrait me faire tomber. Père, je ne sais pas ce que demain me réserve, mais je sais qui m'attend demain. C'est toi, Seigneur, qui es déjà devant moi, préparant le chemin, assurant le secours, détruisant toute œuvre contraire. Je ne sais pas qui aujourd'hui souhaite ma chute, mais je sais que toi, Seigneur, tu désires ma victoire. Je ne sais pas quels filets ont été tendus contre moi, mais je sais que tu les as déjà rompus avant même que mes pas ne s'en approchent. C'est pourquoi j'avance avec courage, non pas parce que le mal n'existe pas, mais parce qu'il existe un Dieu qui le défait. Non pas parce qu'il n'y a pas de piège, mais parce qu'il y a un Dieu qui ouvre des chemins, et ainsi que chaque pas que je ferai soit gardé par toi, que chaque choix que je prendrai soit guidé par toi, que chaque route que je suivrai soit éclairée par ta présence. Car là où se trouve un piège, le Seigneur ouvrira un passage. Là où se trouve un nœud, le Seigneur le brisera. Là où un filet est tendu, le Seigneur le déchirera. Je le sais, Seigneur, aucune œuvre cachée n'est plus grande que ta main. C'est pourquoi je poursuis, non dans la peur, mais dans la confiance. Car tu es le Dieu qui révèle l'invisible, qui détruit les complots, qui transforme les chemins d'embûche en chemins de bénédiction. Et tandis que beaucoup espèrent ma chute, je resterai debout, car c'est toi, Seigneur, qui me soutiens. Mon cœur s'incline devant ta présence. Car en toi seul je trouve le souffle qui me manque, le courage souvent enfoui, la stabilité qu'aucune force humaine ne peut m'offrir. Le psaume 140 déclare « Tu es mon Dieu fort, écoute la voix de ma supplication, Seigneur. » Et cette parole est la vérité qui soutient mon âme. Lorsque je te parle, je ne trouve pas seulement un auditeur, mais le Dieu qui agit, le Dieu qui répond, le Dieu qui renouvelle. Combien de fois mes pas ont été lourds, mon esprit épuisé, mais il m'a suffi d'ouvrir les lèvres en prière, de lever les yeux vers le ciel, et ta présence est venue comme une brise légère, me relevant une fois de plus. Dans la prière, je trouve le secret de la vie. Ce n'est pas le monde qui me fortifie, ce ne sont pas les opinions humaines qui me réconfortent, ce n'est pas la logique du temps qui me soutient. C'est toi, Seigneur, mon Dieu fort, qui souffle en moi une force nouvelle, qui me relève lorsque mes jambes flanchent, qui m'insuffle l'espérance lorsque mes pensées s'égarent. Seigneur, lorsque je prie, je ne parle pas dans le vide. Je me tiens devant celui qui gouverne les cieux et la terre. Lorsque je prie, je ne répète pas seulement des mots. Je dépose devant toi toute mon âme, mes douleurs, mes espoirs, mes questions. Et chaque fois que je prie, quelque chose en moi change. Peut-être que le problème ne disparaît pas immédiatement, mais le poids que je portais devient plus léger, car il n'est plus seulement sur moi, il est déposé entre tes mains. L'ennemi veut me faire croire que la prière est une perte de temps, que mes paroles n'atteignent pas ton trône, que crier vers toi est vain. Mais je sais que c'est là le plus grand mensonge, car c'est dans la prière que j'ai déjà trouvé la paix au milieu de la guerre, la lumière au cœur de la nuit, la force alors que plus personne ne pouvait m'aider. Le psaume 140 me rappelle que le Seigneur est mon Dieu fort, fort non seulement pour créer l'univers, mais pour prendre soin de moi, fort non seulement pour soutenir les étoiles, mais pour soutenir mon cœur, fort non seulement pour déplacer les montagnes, mais pour ébranler ce qu'il y a en moi de plus figé, mes peurs, mes blessures, mes incertitudes. Seigneur, donne-moi la force à chaque prière, que chaque cri de mon cœur soit une véritable rencontre avec toi, une rencontre qui transforme, qui relève, qui me pousse à avancer, que je n'oublie jamais que prier, ce n'est pas perdre du temps, mais gagner la vie. Et lorsque la faiblesse frappera à ma porte, je veux me souvenir que la prière est mon arme. Lorsque la tristesse tentera de m'envahir, je veux me rappeler que la prière est mon chant. Lorsque la solitude cherchera à m'encercler, je veux me rappeler que la prière me place devant toi, le Dieu qui ne m'abandonne jamais. Père, que chaque prière renouvelle ma force comme celle de l'aigle, que j'apprenne à voler au-dessus des tempêtes, à me reposer dans tes bras, à espérer en toi.
Que la prière soit l'endroit où je me retrouve, où je dépose ce qui m'alourdit et reçois ce qui me soutient. Chaque fois que je plie les genoux et élève ma voix, une nouvelle énergie m'anime. Ce qui semblait être la fin devient un commencement. Ce qui semblait être une défaite devient victoire. Ce qui semblait être une chute devient une leçon. Car tu es le Dieu qui renouvelle. Seigneur, écoute ma supplication, pas seulement aujourd'hui, mais chaque jour. Que ma vie soit marquée par la prière, que mon histoire s'écrive dans le secret de ta présence, que ma force soit toujours le fruit de notre rencontre. Je ne veux pas vivre seulement de victoires visibles, je veux vivre du pain invisible qui vient de ta présence. Le psaume 140 montre que la prière est un refuge, peu importe le poids du jour. Le Seigneur est mon Dieu fort, et chaque supplication devient renouveau. C'est cela qui me maintient debout. C'est cela qui me fait avancer. C'est cela qui m'assure que je ne suis pas seul, car j'ai en toi ma forteresse. Le psaume 140 révèle qu'au jour du combat, ta main s'élève comme un casque, protégeant ma tête, mes pensées, ma vie. Et cette image, aujourd'hui, je la garde précieusement. Le Seigneur me revêt de force, me protège contre les attaques, me garde de tout mal. Père, lorsque les jours seront difficiles et que la bataille semblera interminable, aide-moi à me souvenir que je ne combats pas seul. Aide-moi à me rappeler que la victoire ne dépend pas de mes capacités, mais de ta protection constante. Aide-moi à me rappeler que, même si tout semble contre moi, le Seigneur est pour moi. Et si le Seigneur est pour moi, rien ne pourra prévaloir contre ma vie. Je ne crains pas le tumulte de la guerre, car au-dessus de lui, j'entends ta voix. Je ne crains pas la force de l'ennemi, car je sais que plus grand est le Seigneur qui est avec moi. Je ne crains pas le jour du combat, car je sais que ta couverture est parfaite et suffisante. Que chaque bataille devienne un témoignage de ton soin. Que chaque lutte remportée me rappelle que ce n'est pas par ma force, mais par ta main. Que chaque délivrance me rappelle que le Seigneur a toujours été à mes côtés. Bien souvent, Père, ceux qui marchent dans l'intégrité semblent oubliés. Le juste subit l'injustice, le nécessiteux crie en silence, l'affligé verse des larmes que peu voient. Le monde est rapide à exalter les puissants, mais lent à tendre la main aux faibles. Mais toi, Seigneur, tu ne te trompes pas, tu ne te détournes pas, tu n'abandonnes pas ceux qui espèrent en toi. Chaque larme est notée devant toi, chaque prière est gardée dans ta présence. Chaque douleur silencieuse est connue de ton cœur. Le psaume 140 dit que le Seigneur défendra la cause de l'affligé. Je ne suis pas seul dans mes combats, je ne suis pas abandonné dans mes douleurs, je ne suis pas sans défense face à l'injustice. Le Seigneur est mon avocat fidèle, mon défenseur constant, mon juste juge. Quand on m'accuse sans raison, le Seigneur se lève pour moi. Quand on me traite comme un moins que rien, le Seigneur me rappelle que je suis l'œuvre de ses mains. Je veux rester humble devant toi. Que ma foi soit un témoignage pour les autres, montrant qu'il vaut la peine de faire confiance au Seigneur, car l'affligé n'est jamais abandonné. Le Seigneur est fidèle et il honore ceux qui se confient en lui. Le psaume 140 témoigne que le Seigneur n'oublie pas les siens. Le humble est reconnu, l'affligé est défendu, le nécessiteux est béni. Et je me repose sur cette parole, car je sais que le Seigneur est juste et fidèle. Père, ce psaume me rappelle que tu es le Dieu qui protège le juste, qui défait les projets du mal, qui soutient ceux qui manquent. Mais aujourd'hui, en ouvrant les yeux sur ce nouveau jour, je veux regarder au-delà du combat et voir aussi les bénédictions qui m'entourent. Je veux me souvenir que le simple fait d'être en vie est déjà une victoire, que chaque petit détail est un signe de ta fidélité. Le soleil qui se lève annonce que ta lumière ne s'est pas éteinte sur moi. L'air que je respire me rappelle que tu es le souffle de vie en moi. L'étreinte de ma famille, le sourire d'un ami, même le silence du matin sont des signes de ton soin invisible, mais toujours présent. Je prie pour que ce jour soit rempli de ta paix, que chaque pas soit assuré, que chaque parole soit sage, que chaque décision soit éclairée par ta direction. Que la course de la journée ne me vole pas la paix, que les défis ne m'enlèvent pas la foi, que les imprévus ne m'éloignent pas de ta présence, que je sache m'arrêter pour entendre ta voix, même au milieu du bruit de la vie. Père,
Bénis mon travail, qu'il soit grand ou petit, que mes mains soient productives, que mon esprit soit clair, que ma force suffise à accomplir ce qui m'est confié, que je vois dans mon effort non une obligation, mais une opportunité de t'honorer. Que chaque tâche soit accomplie avec dévouement, que chaque rencontre soit une chance de répandre ta bonté, que chaque instant soit vécu avec un but. Bénis aussi ma famille, Seigneur. Que l'amour soit le fondement de mon foyer, que la patience soit la langue de mon cœur, que la foi soit le bouclier qui couvre ma maison, que ceux que j'aime soient gardés en bonne santé, que leurs pas soient solides, que leurs jours soient remplis d'espérance. Que ma maison soit un lieu de paix où ta présence soit ressentie dans chaque recoin. Seigneur, protège-moi des pensées qui volent la joie, des peurs qui veulent m'emprisonner, des angoisses qui m'éloignent de ta paix. Que mes pensées soient comme des jardins arrosés par ta parole, remplis de vie, de foi et d'espérance. Et lorsque je sortirai vivre cette journée, couvre-moi de ta protection. Que nul mal ne m'atteigne, qu'aucune parole contraire n'ait de pouvoir, qu'aucun piège préparé ne me capture. Que chaque trajet soit gardé par ta main, que chaque rencontre soit une opportunité de refléter ta lumière, que chaque pas me rapproche du but que tu as déjà tracé pour moi. Seigneur, donne-moi la sensibilité pour percevoir tes bénédictions, même les plus petites. Que je sache te remercier pour le repas simple, pour la santé qui me porte, pour la voix qui me permet de prier, pour les yeux qui me permettent de voir. Que jamais je ne devienne aveugle à tes bontés quotidiennes. Le psaume 140 me rappelle que le Seigneur est celui qui garde, qui protège et qui honore les humbles. Et aujourd'hui, je déclare que je suis gardé par ton amour, protégé par ta présence et honoré par ta fidélité. Non parce que je le mérite, mais parce que le Seigneur est bon et que ta bonté ne faillit jamais. Ainsi, je commence cette journée non avec la peur de ce qui viendra, mais avec la confiance que tout est entre tes mains. Que ta bénédiction m'accompagne depuis le premier pas jusqu'au dernier souffle du soir. Que dans chaque détail, je vois ta main, que dans chaque défi, je ressente ta force, que dans chaque victoire, je reconnaisse ta gloire. Seigneur, que ce réveil soit non seulement le début d'un nouveau jour, mais le commencement d'un nouveau temps, temps de bénédiction, temps de paix, temps de joie, temps de victoire. Que je vive ce jour comme un cadeau venu d'en haut, et qu'à la fin, je puisse me reposer en sachant que tout ce qui s'est passé a été sous ton regard attentif. Mes bien-aimés, le psaume 140 nous a montré que le Seigneur est le libérateur, le protecteur, le bouclier dans chaque combat et le juste juge qui honore les humbles. Quand nous lui remettons notre vie, aucun piège ne peut nous retenir, aucune parole ne peut nous détruire, aucun plan mauvais ne peut tenir. Si cette prière a touché votre cœur, partagez cette vidéo avec quelqu'un qui a besoin de la protection et de la force de Dieu. Et n'oubliez pas de vous abonner à la chaîne pour continuer à recevoir chaque jour des prières qui fortifient la foi et renouvellent l'espérance.